Dumelang thobela sanibonani molweni bhotani lotshani absheng ndlondlo nendlondlokazi zayidwesha nezidweshakazi andisabhuti ngale mina namhlanje zikaNonkwenkwezi hlala nami ndihlale nawe ungashenxwa ndishiye nangomnye umzuzu kuba kaloku ndiyintoni na ngaphandle kwakho. Thokozani camagwini makhosi amakhulu ndlondlo ezinkulu bayede lisedi khanya. Ndibulisile ke bethunana ngale mini yanamhlanje. It's a good Friday. Yeah. Some of us are working on a good Friday. Guys, I come forth to you. I just had an idea. Okay, you know what? I'm bored. I decided to take it slowly today, and after after hiking to Hawksbeck, to the waterfall in Hawksbeck yesterday. Kubhlungu igatsi uyayiva. So today I am working basically from home. I'm taking it slowly, only doing readings, and I thought, let me throw in a video or two. Masikhethe ngamaphupho. Nalelo kuqala endifuna silicakace. Elaphupho uphupha ucula. Ukuphupha ucula. I think this is a beautiful dream, to be honest, because there can never be anything wrong with ukucula. You understand? Most of the time, sicula xa sonwabile. Ne? So ukuphupha ucula usually can mean ukuthi there's happiness ahead of you. There's joy ahead of you. Kuningi ukujabula uyeva usezawuva kamandi okanye usezawuviswa kamandi. But your blessings are soon going to manifest. Basically, you'll be singing all the way to the bank, maybe, or that promotion you've been looking for uzoyifumana. So there's going to be joy in your life. Uzawukonwaba, usezawukonwaba. Meaning kukho izinto ezinhle ezizakwehlela. Uyayiva ke ngoku amathamsanqa akho awakudanga ngoku. Ithi loo nto leyo ungaphupha ucula, hlala ethembeni. Ikhona into abantu bakokwenu abakuphathele yona. So luzawinikwa. Litsho iphupho lokucula. Ewe ke abaninzi bathanda ulisa kwisithunywa. Ukuphupha ucula kuthiwa unesithunywa. Not everyone unesithunywa. You understand? And ungaphupha ucula ube ungenasithunywa. So yes, ungaba kanti unesithunywa xa uphupha ucula mhlambi ke special ucula ingoma zecawa uyayiva. But ukuphupha ucula generally means intle into ezayo. Yeah, and andifuna ulinabisa kakhulu, ndifuna ulibamba nje kuloo ndawo. Indawo ye-happiness, ye-joy, konwaba. Blessings are going to manifest very soon. Also, it can be ukuthi kanti unesithunywa, you understand, ingelosi yakho, umoya wengelosi yakho uyaphakama, uye ukhula ngokomoya. Siphinde sibe nelinye iphupho, ukuphupha usela utywala. Abanye abantu liyabawarisha eliphupho xa uziphupha usela utywala. To a point of udakwe ngelinye ixesha unxile. Even utywala ephupheni can actually mean kusezoba mandi, because most of the times xa sisela utywala when we are married. You understand? Utywala buhamba nobumnandi ixesha elinintsi. So it can also mean intoba kukho ubumnandi obuzayo empilweni yakho, kusezaba mandi. You are still going to celebrate. Uyayiva ke ngoku. There are things to celebrate ahead of you. You understand? It's blessings manifesting again. But also, it could literally mean that you are overdoing it. Mhlambi usela kakhulu, abantu bakokwenu bayakhuza into yoba nokubuyisa unyawo. Nguwe umuntu oyawuzazi into yoba ufola kwephi category. Ukubana ngaba
umde kakhulu otywaleni, mhlambi bude buyakuphazamisa, buyakulibazisa kwiinto ezibalulekileyo, kwizinto okumele uyazenza awusakwazi ukuzenza ngenxa yento imali enintsi iya otywaleni. Okanye nexesha lakho, ixesha elinintsi wena awusenalo lokwenza izinto ezi-productive because kaloku uyasela ixesha elinintsi, and then uthini, ube neebhabhalazi, umzimba ubuhlungu, awukwazi, you can't follow through anything, izinto zakho ziyaphasalaka, ziphume ezandleni ngenxa yotywala. So it could mean that as well. Ukuziphupha unxilile, usele utywala obunxilisayo. Leli phela esithathu bendifuna sithethe ngalo, i-lightning in a dream. Ndifuna sithethe nge-lightning, ukuphupha umbane ligqekreza izulu, uyayiva. Nesichotho. One, it could mean again isithunya siyangena naso apha, uyeva, umoya wakho, ingolosi yakho isondele kuwe, uyayiva ke ngoku. Uyakhula ngokomoya ngokwesithunywa ke. But it could also mean into yoba kukho abantu abakugadlayo ngemithi, uyayiva, imithi othakathwa ngayo inamandla, kusezawunetha isichotho empilweni yakho, kusezawuba kubi. Ukuphupha amanzi engena endlini, water coming into your house, especially wajonge nekhala yamanzi, inkangeleko yamanzi. It could be ukuthi mhlawumbi amanzi amdaka, umzekelo, uyaunderstand, kubone umlambo xa unile amanzi abe ngathi abrown, yeva. Xa engena endlini ke ngoku, uba ukuve isiXhosa kusithiwe angena amanzi endlini, meaning yaqalisa inkathazo, yaqalisa ingxaki. It could be a warning into yoba watch out, iingxaki zakho ziyaqala ngoku, yayiva ke ngoku. Itsho into. It could also mean le amanzi ke ngoku, umhlambi netyala lomlambo kokwenu, ityala lomlambo, as in ikhaya kufuneka lifukamile, yebo. So it's those two things zingxaki ozawufeyisana nazo, okanye lityala lomlambo kwikhaya lakho. Ukuphupha uhamba odakeni, unyathela udaka, ngelinye ixesha unyawo lwakho luva uba luphuma nzima kolu daka, nalapho ziingxaki, izinkinga osezoba kuzona. Kusho ukuthi be prepared, kukho iingxaki ozawuba kuzo. Atsho la maphupho. Andifuni ke unixakekisa bethunana, makhe ndiwashiye kwenzela into yoba uyayiva, masifumane sawacakaca wena xa sifumana ixesha, so mandinishiye nje kulawo, uyayiva ke ngoku. Nawuza ke nemibuzo siphendule ecaleni. Camagwini, enkosi ngento ke bethunana. Keep on sharing and liking the videos. Please do not skip the ads because they pay the bills. Yeah, thank you very much. See you on the next one.